Û pêşare. Roja Cîhanî ya Şanoyê ye. Hûn bût ne xerîb e. Li 27 Adara sala 1961ê ji layê Encûmenê Nîvdewletî ya Şanoyê ku serip UNESCO ve ye, ev roje hatiye diyarkirin ku her sal di vê rojê de peyamek dihête nivêsîn û li holên şanoyê dihête xwendin. Çend çalakiyek mehedê Kurdî zêdetir Mustafa çi tiştê dîna? Sîrwan Gûyî êk ji şanovanên Dihokê ye. Dete diyarkirin şano li Dihokê li ber mirinê ye û kes neşiyaye xwe lê bikete xwedan. Peyama pîroz pîrozbayîkirina Roja Cîhanî ya Şanoyê el giş şanokarê cîhanê û taybet şanokarên Kurd pîroz dikin. Min divê vêrê bide me diyar kirin ku ciwantirîn û rasttirîn huner hunerê şanoyê ye. Çimkî peyameka azadiya heye. Aloziyê rêya şanoyê dan û kel parêzgeha Duhokê alozî gelek in. Ev e çend sal em her dibêjin dê baştir lê hêt be sal bi sal ya xirabtir lê tê dan. Şano nûkevekî nesaxekî ye ku li cêr çavdêriya çir bîtin em nizanîn di sax bîte ve yan ne. Ev e metirsiyê li ser şanoya Duhokê. Şanokar heker çi bûdcet bo şanoyekê nehête mezaxtin ma dê çawa şêt karekê şanoyê ket. Her wisa weke rêveberî jî bêjim heker çi bacet berdest nebît û neşê çi baceta peyda ket neşên şanoyê jî bikin. Hunerî li Duhokê em bêjin hunerê akademî biyavên cuda da ne bi tenê şano belku. Serokê Beşê Şanoyê li Peymangeha Hunerên Ciwan li Duhokê jî bas li rolê peymangehê diket di pêgihandina şanovanan de. Ji bi rêka May Kehwe ê pîrozbahiyên germ li şanovanên cîhanê û Kurdistanê gişt û taybet yên Duhokê dike. Sebaret pisyara te ekîd tê guman tê de nîne Peymangeha Hunerên Ciwan rolekê gelekî giring û mezin gêraye ji bo diyarkirin û pêşêxistina şanoyê û hunerên cuda di biyavên muzîk û şêwekarî jî de zêdebarî hunerê şanoyê ku rolekê gelekî baş hebûye û hunermendin cuda di biyavên niwandinê û derhênanê û karên teknîkî yên ciyawaz de bi rêka Peymangeha Hunerên Ciwan derkeftîne û wekû destpêk yan em bêjin rêk Di rêya peymangehê re berev kulîjê û bawernamên bilindtir çûyne û rolekê gelekî yê mezin hebûye van kesin hene ji bo pêşêxistina şanoyê û hunerên dî yên cuda di bajêrê Duhokê de. Wê du textên asinî, mêzekî li nîvê, komedîkeke bê ser û ber û cihekê biçîkê. Kar û çalakiyên şanoyê li parêzgeha Duhokê berev lawaziyê ve çûyne. Ev e jî ji ber nebûna piştevaniyê û nebûna holên taybet bi şanoyê ve. Ev ê çendê jî wekiriye. Heta nûke jî şanovan li Duhokê di bê kar bin û neşiyayîne ew ê şanoyê pêşkêş bikin ya ku çendîn salan wa li ser xwendî. Hewar Elî, Kenalê Kurdsat, Duhok.